Hello. Huiva podcast man khat veng hopih kik lel lo ngei. Tuni in ah Tuivial khua na tung in ah, Tuivial khua ka tun sung in ah, Tuivial khua bang kum in kisat a, a ciang in ah Tuivial khua bang kuate in sat a ci a kipan mate. Tuivial khua tawh kisai in ah a kisat kum, Tuivial khua bang ciang piang hiam, kuate in sat hiam, bang teng kicing ngei hiam, biakna bang kum in hong tung hiam, sang in bang kum in hong kingah a ci a kipan mate. A tuanthu tangthu bat tantan. Ya. Pun Panang tawh, Panang tawh hong kiholim nung in ah, ka kihona khat uh ah kong thum nop khat ah bang hiam cih leh, tuni pen kei zong khuano mi khat mah ka hi mah bang in ah tuni pen khuano pau tawh hong kiho ding hi ung maw. In ah khuano pau tawh hih i dotna dawnna teng om ding hi. In ah a diak in ah ei mite a dingin hih khua khawng a pianzia mate, bang kum a kisat cih khawng pen a thupi mahmah khat hi a. Tua ahih manin ah Tuivial khua kuate om a, kuate in sat hiam ci a kipan knowledge a dingin ah tampi tak thupi ding hi maw. Tua ahih manin ah hih video hun na ngah leh a pat pa tawp dong, nangman free a na hun ngah dan mate, nong na etsak dingin ah hong thum nuam ung e. In ah Panang tawh nuam tak in ah hong holim hithiat nung e. In ah lungdam e hun nong piak. Tua leh, tu zingsang bang khawng sem? Tu zingsang lian in ah, tu zing lian pen kei hiah Tuiphumte kiang khawng ah, Meltheihte kiang khawng va hawh in ah, tua ciang um tui cih bang khawng pia e. Tua ciang nangmah Sia Thawn kiangah hong pai in ah kiholim pak in ah, tua sung pan thu pa khawng dong nuam ngei nong cih ciang a, ka theih loh thu hon khat om deih te ci in ah, ya, u Ham mahmah ka pate uh khat kum 90 val khat ciang khawng a na hawh hi in ah. Tuni a kidot divai teng mah sok ve. Tua teng khawng mah zong. Tau kipatau ngau vai ciang a. Bangmah theih lo ta. Patau na ding mahmah ke. Tuivial coffee dawn pak dih ni, a lim hiam? Lim e. In ah a deihtan ki order thei. Ci. Laibu ki order. Gen na mang in ah. Tua leh, Panang tua leh nang, i thudotna i khua pianzia tawh kisai kipan suk ni mah ta. Tua leh bang kum lian a Tuivial khua kisat? Tuivial khua pen 1903 kum a kisat hi in ah, a satna zong ah ci lehang, i phunom pen, i khuapi ci mai ni mah ta. Khuano a deuhdeuh Laibung, Kimpi, Tuivial te i khuapi, i phunom mi pen te teng hi pha deuh hi ve maw. Tua sung pan a phunom ah nuntakna tawm hong hamsa piansa ahih ciang a i pu i pate in ah ei zakna bang hi leh maw, ngam nem a piang, thawh an a khom nading mun ci a, a va zon kawikawi ciang a ko Tuivialte bangin ci lehang, suangdawh a kici phot ci leng maw, suangdawh ngam va mu. Tua a va muh tak ciang a amau zong ciutena mi a paisak dan ahi ve. Tua khuasat pupi 13te a lut ma a, a pai ma a, koi bang dan ci a, hih bang a thau dan zi dan, ngam dan lih lah ding a va pai in ah tete i thupuakna tawh kizui a, amau a thu a pupi 13 ci a ka na khum hang a, a pai thongthong pen bangzah taktak pha hiam cih bel kithei kei in ah. Tuate i a va muhna ah i tuingo a va muhte a sungah tuingo ah nga, ngasa a dim a dim, tam a ci a tam, tua va mu. Tua ciang a ngam pen, ngam nem cih zah khat a lei hoih sa in ah, i kawltang i cihte, i buh mate, singtang buhte piang ding hi cih va mu. Ciang a ngamsa tam, mah hun a mate ngamsa tam ahih ciang a, hih teng tawh nuntak khuasahna dan tuak ei, dan tuak. Hih teng meh leng bel i mit bawk ngen kei ci dan vak in ah. Tua teng tawh 1903 kum a va sat in ah amau tua sungah kum 3 peuhmah om photphot ding va ci ahi ve amau i thuciam khat ah maw. Tua kum 3 om photphot ding a cihna sungah kum 3 a va om suak pupi 13 hong pha ahi ve. Tua pupi 13 sung panin ah Pu Zom Neng i cih pen Amah kuangphualpa i nat ngawp ciang ahi tam maw khat a phun om ah hong ciah kik. Ahi zah amah khuasat 13 sung mah a pau loh ding a amah kum 3 mah suangdawh ah a om. Om ahi ciang a. Tua hi na. Khuasat mah bel a pau kul. Khua i sat tak ciang a i theihsa bangmah a siampi om ding, phuisam om ding, siksek om ding, hausa om ding. Hih khawng ah tualngal, pawi ngal cih bang a om i thong zin leh, ngal le sa nang ding zong a khat bang amau a kiseh a i ve khuasat taktakte ngal hang. Sa siam ngal siamte. Tun Tedim a sat bang a Pu Mang Ngin bang pen amau ngal le sa lam a makai dia Mang Ngin bang na koih ahi ve. Ka yang hi suangdawh khua a kisat a ngal le sa om lo ahi ciang a ngal lam sa lam a ding a kuamah kikoih tuan lo. Ahi hang khuasat dan le amau i pupite i panmun zong thei nuam dih teh. Hong ngen suk samsam ning maw. Pu Lam Sing. Pu Lam Sing pen hausapi. Tua hausapi a na koih maw. Tuate Pu Awn Ngen. Tualtek. Tualtek i cih ciang a khuado khawng bang khawng ciang a mate. Tualtek kici na amau i khanglui ngeina tua tualtek khat om kul ahi ciang a Pu Awn Ngen in a tualtek na sem hi. Tua ciang Pu Za Thang. Pu Za Thang cih pen Suante te hi na amah pen tualphuisam. Siampi maw. Siampi a na koih hi. Tua ciang Pu Dong Suak pen beh phuisam. Beh sung a phuisam khat mah kisam mate. Tua ciang Pu Son Dam i cih ciang in a amah Pu Son Dam pen nung thei nu cin i theih penpen thaubawlpa te i a pu uh. Tua pen amah siksek ngiat. Tua lo a a member a ci pak ni maw. Pu Awn Suak, Pu Tun Ngen, Pu Hong Son, Pu Suang Ngin, Pu Khan Dai, Pu Zom Vial, Pu Dong Thual, Pu Hen Ngak, hih 13 teng pen khuasat pupi sungah a hih theihna in a amau suangdawh ah mate. Kum 3 bilbel a na om. A yang tua deng a i cih pen Pu Zom Vial pen beng ciang in a ngen suksuk na vak hang in a ma kongphual ka tun uh ciang a dammawhna tuamtuam tua i tam maw amah phun amah khualam ah ko bel en bel khualam ah ci tektek hang in a he. Khualam ah amah na ciah kik hi. Tua hi gen hong zom suk pah deudeu lel ning maw. Hi suangdawh a kum 3 a om sunga amau zong inn thum inn na tuan lei ei. Kum 3 sungah inn thum mah na tuan in a tua inn tuan teng bang ci lehang Pu Hong Lam, Pu Zel Thang, Pu Khan Vial amau teng thum inn na tuan. In a tua pen tua ciang in a a suangdawh a bang de suangdawh cia cih zong om thei le min khat peuhmah tap nei ven maw. Tua suangdawh cia min a na kiphuahna pen tua hi phun om pana suangdawh khua a na pai ma a ci nei a ni a tha a kum bel cian khang in maw. Tua bel cian khang in a tua suangdawh khua a va tun suk ma a Thahdo le Zote na teng zo. Hi teng a maw? Suangdawh a maw? Suangdawh a maw? Thahdo le Zote na teng zo in a amau bang kum a teng a bang kum a amau kisin na paikhia cih kithei nawn lo. Ahi hangin tua a teng masate i phung ciante i a suang phah mate a suang a dawhte uh om diudeu lai. Tun zong om lai. Tun bel ko lo a thotho in maw. Lo a kithotho ta i ciang a zong om nawn khol lo dik. Om nawn kei vak in a tuate a muh tak ciang a amau tua a suang phah a suang dawhte om diudeu ai ciang a min dang na phawk lo in suangdawh ci ni ci na tua te tap a suangdawh cia min a na phuah ci i pute pate i ngenna maw. Cia na tua a ngawpi phungte pen tua Thahdo le Suante te i a ngaw suante pen tua amau hi phun om pan a suangdawh a sa sukin pi tung san hi ci ai ve. Tuate kum 20 kum 30 bel na phak hin tuak ai ve. A na pial zawh mate. Tua ciang tua pa suangdawh pana kuangpual ah na kikhing. Tua pen bang hang hiam cih leh 1903 kum a Thuangdawh a kisat in ah, 1906 ciang a Mangkang kumpite in khua khat ah inn 20 le inn nga a phak kei leh teng thei lo ci. Khua kisat thei lo. Tua thuthun khat hong bawl mah tawh, tua hong bawl tak ciang a Suangdawh a pen 23 inn thum teng tong om leng 16 bek pha, inn 20 le inn nga cing thei lo. Inn 20 le inn nga cing thei lo. Tua ciang a tua laitak a Saibual a kici, Tamdeng zong a kici. Tuate zong inn 20 le inn nga na pha lo. Tua sungah Ukpi Khup Lian in Tamdeng a a minam pi Suangdawh ci Tamdeng Sihzangte ai ve. Sihzangte. Ukpi Khup Lian in tua uk e. Tua a uk sungah hih Suangdawh tawh uk khawm ai ve. Tua sung pan a Ukpi Khup Lian in ah, no, Suangdawhte zong lah inn 20 le inn nga pha lo, ko Saibualte, Tamdengte zong inn 20 le inn nga pha lo i hih manin Saibual ah hong kingawm un a, khua khat ning in ah Suangdawh min puasak in ah khua tengkhawm ni ci a Khup Lian, Ukpi Khup Lian na zol. A zol ciang a pute pate na kikum e, i phun om mi teng na kikum in ah, bang na lel penpen hiam cih leh, tun Sihzang khawngte a khanto mahmah mah bang a, mah hun a, amau dawi thoih na na sia lo mahmah e. I ngeina Sihzang le ei Khuano ngeina a kiban loh ban a, amau tua a dawi thoih uh pen sial dawi cih nei ei. Ei Khuano ten nei lo, lawi dawi cih nei ei. Tua khat i ngen ngam loh khat om in tua bel hong ngen dah ning in ah. A ci khuai mahmah khat om lai. Tuate pen kihta e, ei Khuano te in zuih zawh sawm lo ci mai ni. Zuih zawh sawm lo. Tua tak ciang a khua khat a kiteng thei lo. Tua le a kiten theih loh ciang a bangbang ahi zongin tua le Suangdawh u le nau aw, khua khat a i kisim theih ding in ah no, ko i ngal a kuangpual ah hong teng thei leu cin. Kiko ciang a, i kiko ciang a i kizakna di mun. Tuate amau nidang in ah kibik cin ah mate, kikhuang tum khawng ciang a kangmei patau a, a ngal le sai zongin i kizakna di mun, i kikote i kizakna di mun ah a nai ah hong kikhin phei vo ci. Tua ciang a Suangdawh nuam lo hi peuhmah lo in ah, Suangdawh nuam mahmah Ukpite i thu tawh a ut le ut kei le kuangpual ah a va kikhin kul. Tua pan a amau kuangpual ah va kikhin. Ai ve. Tua pan a kuangpual ah a kikhin ciang a kuangpual min pua tuan lo in ah a min pipi Zumah mah, Zumah pen Saibual Tamdeng zongin min pua tuan lo in Suangdawh min tawh Zumah, Zum lai ah a na kipsak ci ni mah. Tua pan a, tua kuangpual zongin amah min tap, min tap mah hong nei leuleu ei. Kuangphual a cih lui lam ciang a tua kuangphual i cihna a pen tun ka khuatawt lam uh hi in ah. Ko zong khuanuai tui nak cici lai ung in ah. Tua sung a i vong singte le i singsante tampi a tam. Tua i ciang a mah hun in Sia Thawnte an zong bel no thei nawn kei zong nu ci in ah. Ko a zang mahmah lai hung in ah vok kuang, tui kuang, an kuang mahmah. An kuang mahmah. Tua pipi a sui a maw. Tuate pen mahte tam ei cia sui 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 ei ciang a. Kuangphual a ci. Kuangphual ci a min. An a phuah. Hi ei. Tua ciangin ah kuangphual a pen kum 16 sung bang na teng in ah tua sungah inn na kibehlaplap le ahih ciangah inn 20 le, inn 16 pana inn 28. Kuangphual ten un maw, inn 28 na pha ei. Tua panin ah kuangphual pana ko Akbutun ah ka na tenna uh a hang khat om leuleu. Bang hiam cih leh kuangphual ka ten sung uh a natna. Bang ci ding maw, i phak natna ci phial di ta maw. A ci a khuai mahmah natna pi khat hong tung. Khatna, a nihna ah khua mi nong kim dekdek ta. Ahih tak ciangah ma sungah kiteng ngam nawn lo. Kiteng ngam lo ahih tak ciangah amau zong ukpite kiangah ka khua uh natna la lauhuai a, ka tenna uh mahmah min kim dinga ka khua uh luangtham ding, kaih mina luangtham ding ciangin ah bangbang ahi zong ka khua lui uh suang dawh mah a teng suk kik nung a ci a a nget leh ukpipa Khup Lian in phal lo. A phal loh tak ciangah amau zong kikum inah, tua upate, mata upateng va kikum, va kikum inah bangbang ahi zongin hi thei lo ahih ciangin ah, ten theih nading mun muanhuai, mun kho ding, mun kip ding zong ni ci inah amau na zong sim dan ahi ve. Na zong zong, na zong zong inah mun thum mun li khawng na zong kak ahi ve. Tua a zon kak ciang i khanglui lai cih pen khangluite na inn mun khat siam in zong kihau a, inn mun khat siam in zong kimong a cih bangmah a. Koi sung inn mun, koi sung khua a teng leng hoih pen ding hiam ci-in ah ai va sansak. A ai sanpa zong Vongmualte a ci a lai ve. Vongmual pana ai san mah, ai va sansak. Va san kawikawi, va san kawikawi inah, a ngau hang lua, a sa pha lua, tua sung pen hoih kei ci to, ci to, ci to ahih ciangah, tua le a nunung ciangah akbutun a cihna a san leh, akbutun hoih penpen ei na ci inah, akbutun a na kikhin to. Na kikhin to. Akbutun a kikhin laitakah amah inn 20 inn nget bang hong pha le ahih ciangah, Ukpi Khup Lian in a tapa pa Suang Hau Thang ukpi dinga akbutun mah a ko tawh tengkhawm. Ka leu akbutun ah maw. Tua hi inah, tua sung pa akbutun. Kuangphual pa akbutun. Tua ban bangzah kum khawng hi di? Oh, hong ngen kei zel mah ing e. Akbutun tun kum sa maw? Akbutun tun pen bangzah kum lian cih cian keng in dingte khuakak tawh hong ngen to ziau lian in mate. Inah, tua le akbutun va tung, akbutun, Kuangphual pa akbutun a tun tohteh tui om vet lo. Tui hamsa mahmah inah, khuata pekpek ah tui a tawi ahi ve. Khuata pekpek ah tui va tawi, va tawi inah, tua tawh hong bangci le maw, hong om toto teitei. Hong om toto teitei hi napi inah, ni khat ni ciangah khua mei hong kang thong. Mei hong kangna a, tua sungah tunthanisa i cih April tha khawng hi le ve khang le, April khawng ci ken a tunthanisa ci a vina. April tha sung khawng khat a inn hong kang inah, nawhsa hong kak kizom ciangah inn ngiat kang tum. Mei in inn ngiat hong valh tumsak. Tui om lo, phelh nading tui cih ta a nek ding zong tawh a kicing lo ahih cianga kal nih sung sitset mei mit lo hi ci. Ina tua a inn, tuate inn pa kipan ina cih sese khawng kingen dah le ning in maw, tuate phamawh kei, tuate inn kang zong inn ngiat hi in, tuate zong a om sitset hi in, tua zong hong ngen dah le ning phamawh kei le maw tua tua. Tua na, butun mei hong kakna, tui hamsatna mate tua hi. Tua akbutun pana tua zahta tui a hamsat tak cianga inn tua zah bang hong kak tuma tui huhau ah a kiphelh zawh loh cianga, amau ngelna khat na nei leuleu ina, tuna tui vial ah mate ka ten theihna uh hong om de ve. Tua pen amau akbutun pana koi bang dan hi ding hiam, khuavai hawm diamdiam khawng om lo ahi tam maw? Inn khat inn nih po akbutun pana hi tui vial, tui vial lamah ukpite zong kihta kawm den, kikhin simsim. kisin simsim. Tua sunga ka pu suak vial uh a cih zaw ina aman inn mun ding a kip a na to sim zo lai. Tua pen 1943 kum ai ve. Tua khawng khat hi na tua le tua banga om toto ukpite in zong Suang Hau Thangte, ukpite in zong phal lo, Suang Hau Thangte phal lo maw. Phal lo cianga tua bang a om om kawm pana Japan ngal, leitung ngalpi nihna hong tung. Tua sunga hong tun cianga Suangdawh ka khualui uh a va tai kik. Amau Suangdawh khualui ah va om kik ina 45 kum dong ngal ven dong va om ai ve. A Suangdawh khualui ah a om zong om, Balthuang khua a om zong om. Ina a yang Suangdawh khualui ah ngal tai ci photphot leng tua sung pana 45 kum dong va om. Tua a va om tak cianga ama sunga pen a ngaltaina hi bek sa pai cianga hi ciang a va zot toh kik leh 45 kum cianga hi Tuial khua a va zot toh kik tak cianga, ukpite in ci nei. Suang Hau Thangte in ah ka pu suak vial uh Tedim Vuandawk Keri tunga khia. Ukpite thu mang lo hi ci. Tua le tua banga a om tohtoh le Tedim Vuandawk Keri pen Doluanga hong zin suk. A zin suk cianga pu suak vial zong Doluang bu sunga va pai. Va paina a thu teng a kingen tak cianga pu suak vial in bang na ci hiam cih leh, Topa aw, ko tui duh hi ung, ci suk ngeu. Aw, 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 Vuandawk Keri in ah tui duh na hih uh leh teng thei ci ei, na ci. Tua sung pana Za Suang Hau Thang a khete in pu suak vial a lel suak ei ve. Vuandawk Keri in pu suak vial i tui duh ung a cih tak cianga tenkhuan na pia. Tenkhuan na pia in ah tua pen ukpi Suang Hau Thangte Thangpai. Thangpai aih tak cianga Vuandawk Keri hi nawn lo in ah tua ama ukpi a sep sung hi lel aih cianga suak vial nang hausa upa ukpite thu nial ci in ah ka pu suak vial pen zum sialpi le zu belpi khat man dia 40 rupees hi dia ka lai kha. Rupees 40 na liausak ei, na liausak teitei ei. Tua ah tua tui vial ka ten theihna uh ah pu suak vial in liau ma tua liau ana liau lawh ma. Tua pen bangzah kum hi di? Tua pen 45 kum. 45 kum a tui vial taktak a tungto suak vial ta leh. Hi na tua 45 kum pana tui vial a ka kikhin uh pen 1978 kum cianga hih tui vial a kikhin ciat pan hi leuleu kai ve aw. Tua ma koi teng a om siat? Tua cih pen akbutuna pawlkhat khualui ka cihna uh pen akbutuna hi ve. Tua teng a cian ni lo in ah tua Sergeant Lam Khen Thang te pawl tua sang veng a a teng pawlkhat teng. Ama teng a tong ten thapai lai. Ina a ya 78 kum mate cianga tui vial a hi a ko ana kin to siat thei phing. Tua bang hanga tui vial ci? Tua tui vial ka cih theihna uh pen tu laitak lian a hih ko tenna tui vial a kici ahi pong hanga hih ka ko pana tailangna a ci nei Phalungli na khawng khat a cikphengpi khat om ina. Tua cikphengpi pen hih taklam pana veilam a hih banga kawi luan e. A kivial a tui luangluang paipai. Tua min tap ina tui vial a cih. Tua pen bangza kum a pia tua pen? Bang e? Tua min pen bangza kum a pia? Tua min pen kuamah a cian taktak om loin aia Suangdawh pana Tuivial ah a laih pen kei telna ah 1947 kum in ah Tuivial ci-in zum ah kikipsak hi cih bel. 47 kum. Kei tepte ai ve. Ai deuh zong pate khong kua khong ka dot hang a thei om lo in ah, lai sung ka simsim hang a zong la mu lo in ai ah, kei teptehna ah ka muh ngei lai khat ah Tuivial pen 1947 kum in zum panin ah Tuivial kikipsak hi cih bel mu ngei ing. Tua a kipsak tak ciang a ka suang dawh uh i cihcih pen Kamdengte tawh ka neih khawm uh pen ko a nusia suak. Nusia ka hih man uh a tua ka neih khawm uh suang dawh pen tua Tamdengte in ah amau tang in ah ka khawm lui uh pen tun suang dawh a kicih pen nidang a Tamdeng Saibualte in tu suang dawh a tan tang ai ve. Tua pen bang hang hiam cih leh ko Tuivial a zum hang kikipsak le ai ve. Tua pen a hun linlian pen kei ka na khatna bel 1947 kum in kikipsak hi cih kei teptehna thongthong hi na, man pen dih hi bel hong ci ngam keng ei. Tua mah. Tua takte hih ko tua ka tenna uh pen a thak hi lai in ah, ko ka tenna uh pen tu linlian ah ka tenna uh hi a thang teng ai ve, ka khuamun lui pipi uh maw. Pu tawh pa tawh ka bualna uh taktak pen tunai a thang teng hi in ah, tua sung pen i theih bangmah i khuasiatpi 15 kum, 2015 kum tak ciang a hong tek tham mang e. Hong tek tham mang in ah, min kim tawmtawm dia hong hi in ah, ko a bang kai khawng uh pak kek in ah, mun muanhuai na mahmah hong om nawn lo. Tua laitak a sia Pu Ngin Tuan Thang i hausa a sep hi in ah, ko tawh sem khawm in ah, kei bang tua laitak a mi za ing za tau na len kai ve. Tua laitak a Pu Tuan mah tua vaihawm in ah, amah hong ta in, "Unang aw, koi tengah mun i khua i khin kul dih i inn mate, i khua kei i inn i khin kul dih teh," ci in ah ka vaihawmhawm uh ciak ciang a, ma tu na khuathak mate, ma lam teng kei dih uh ciang a, a kekna mu liang lo. A kekna mu liang lo ka hih ciang uh a, a mun dah a phun om zuan kik ding cih la hong thei lo, pimpi zuan kik ding cih la hamsa veve ciang a, ci in ma teng tu na ka, ma sunga, ma meitang lile i muhna bang bel ka sang uh a ngui phi ngei. Ka sang uh a ngui hi na, ka sang uh a ngui zong tangpi thukim. Tangpi thukim tawh. Ei duhkhate suak i ciangin a sang uh a i ci tei ta zong cin tangpi thukim na tawh a. Ma sunga sang uh a zing khat na la in a, ma tu na ka sang uh a ma lam teng a inn mun na hawm. Kei ve uh. Tua hin tua pen zing a tang thei thei nuam thei thei ding a, ko mau tu ma ci nei mate. Na bawl in a, tu na ka tenna uh pen 15 kum hi a, khuang sian ngop ciang a, 16, 17 a ko a na kikhin to. Tu ciang tua Tuivial ah a na om suak thei ung. Tua le Tuivial taktak i cih pen, mata, Tuivial taktak i cih pen, ding a na cih dan na, hi teng a ten to taktak pen, 78. Mata. 45 pana, 45 kum pana, 43 kum pana, ngaltai sawm, suangdawh ah, suangdawh pana, 45 kum ngal hong ben ciang a hi Tuivial a zuan kik. A zuan kik. Kizuan lel ci ni tawmtawm a themthem a. Tuivial pen deng a na cih dan na kicihna taktak om lei nai lo sawk vem deng a na cih dan na. Tua hun in Tuivial cih om nai lo in a, ukpite phalna taktak zong a om nai lo, a sim a tham a kiteng hi na, a ya 45 kum ciang a, Tedim Vuandawk Keli hong paisuk ciang a, Pu Suak Vial in a, Topa tui duh ung. A cih ciang a. A cih ciang a. A phal pan teng thei uh ci. A cih ciang a, a kiteng hi na, a ya, tua laitak a Tuivial cih zong hi nai lo dia. Suangdawh min tawh om om lai di. A yang a, a zum ah bel Suangdawh min tawh om ven cin. A ya ten Tuivial na ci ci in a, tua sung pan a, hih Vuandawk Keli hong kipsak tak ciang a, zum a na kipuak hi kei diam i pu i pate in. A pil deuhte in na puak hi ven cin in a, ya ka cih bangmah a, suang dawh min ka puak nawn loh uh pen kei telna 1947 kum ciang a tui vial ciah a kipsak. Kipsak. Bang khat a kin za. A bia kong ci ong ma. Tua le 70 le, deng a na ci 78. Amah tawh pan a, amah ma khualui a, a butuna pawlkhat ut lenglang lai veve. Aih ciang a, hih lam hong zuan nuam nai lo ve. Hong zuan nuam nai lo. 78 a pen inn bangzah hong pha dei tua lai? 1978 in inn 60, 70 kim kipha. Tua le, inn a khat a pai leng. Tua le, tua teng bang kei bang ka theih nop teng hi pai in maw. Tua le, Tuivial a tua deng na cih na, Tuivial khua kisat pen a tih ciah om thei lo dan suak ei maw. Mai tai kawikawi, pai kawikawi, pai tua ciah zel, pai zel cih dan ei ciang a, tua le, tua lai a bang khong an nek dia kicing. Singah lam a pai leng maw. Singno lam a pai leng. Tuma nong dot pakhat Tuivial khua kisat cil lian pen ken kum zat la keimah phuah ci leng maw. Tua sung a bel ka pu Cin Khua Mang ngenna ah a pai cil lian pen 1941 kum hi ci. Tuivial a maw. Hi a, a sim tham ten simsim. Sim tham ten simsim maw. A khua a min hi nai lo. A min hi thei nai lo. A taktak leng 45 panin Tuivial khua a kikhin hi ci leng bel kuan tawh kelin thu peh te a man pen ding. A man pen sok ding maw. Tua te a kumpi a bel 47 ciang ang kipiuh dan. Hi na a yang a tua hun a, tua na cihna sungah kuamah na khat nai lo. Kikhin siat nai lo. Kikhin siat nai lo ai ciang maw. Tua lai tua le ukpite, ukpite in kum bangzah ciang uk, 48 ciang. Ma sok ve maw. Ken dong toto leng ning e. Kuma nong dot keu lo kong hi na lo. Ma hun in maw. I kin pipi pen i singtang buh mah zong na nei zo e. Tua le i pupa tang, i tangzik. Tangzik maw. Tangzik pupa tang. Ciang in ah vaimim. Vaimim. Tua te sim pum bal pum i ci e. Kai thum nga thum bal ci te. Mah. Tua te mah kicing pen. Hi pha deuh. Hi pha deuh maw. Tua te pen nuntak na pi maw. Nuntak na pi sok ve maw. Tua lai kha bel sumzonna ci khawng bel om nai lo di ven maw. Sumzonna om, tumna om peuhmah lo in ah. Ci zong om nai lo di ci leng maw. Tua hun in bel a tam a sumzon theih penpen bel ngalkap tum bek mah e. Ngalkap tum. Ngalkap tum bek mah om. A koi a Malaysia, Singapore ci thu om buang lo e. Zong thei kei mah e, zong thei kei lai mah. Tua le ding a ci, ukpite na 48 ciang uk cio. Tua ciang ukpite kiangah en tua lai bangin i siah piak pen bang teng siah kipia? Ukpite tungah pen amah, ma hun in ci le hang. Tua mah khat kong dot nop i, ei pen sukte nuai a kiom lo in ah. Mata, sukte ukna sung a kiom lo in ah. Ei pen ia Sihzangte i ukpi sungah kiom mata. Sihzang, Sihzang. Tua le. Amah deng a i cih mate pen pau pata hi le le tua. Khup Lian le, Khup Lian hi a ta Suang Hau Thang. Suang Hau Thang hi a butuna hong teng in ah amah a inn, Suang Hau Thang zong a inn kangte sua pai ve. A inn kangte sungah Suang Hau Thang a pa ciangah amah 1928 kum ciangah aman lo phei ah a khua ah Suang Hau Thang ciah kik. Tua sungah ukpi siah tawh kisai a hih khua hong ten lai pen saliang zong kipia ci ve, ngamsa i matte mah. Ngamsa i matte a liang zong kipia. Ai amah sua kipia nawn lo in ah tuk an, khal an, bung khat ta. A ni het lo te in nga tum bung khat ahi zongin cih bang. Pia in ah, a ngente vam bung khat, tang bung khat na pia in ah, tua pen lo phei a puak toh hi. Tua pen kum, a siah i puak pen maw. Tua le tua i puak puak pen bang kum te kikhawl pan? Tua pen 1948 February 20 ni te kikhawl. Tua February 20 ni zong pen ding a, tua i cih dan na. Ei bang Chin Amyotha Ni ci ni maw. Tua kikamkupna pa. Siah teng zong beisak ding maw, beisak lo ding ci kamkupna min ah. Mata ukpi beisak ding maw, beisak lo ding ci tawh, tua pa a kikhawlsak sok vem? Amah tua sung pan ah ukpi hun hong bei. Tua i ukpite pen amau i ngamzaina tawh, a toina, a zaina tawh kizui a, amau ukpite Teng khempeuh Zangkong ah paisuk in ah, amau i siah kaih theih loh man dia pension dan ci ni ta sung wei. Ngah wei ve mau. Zaw dan so. Zaw dan a. A ukpi bei, a ukpi thuneihna beisak in ah. Ngentehna a ngam a zaite bangin 50,000 ngah ve ngentehna. A ngamtuite bang 10,000 cih bang. Tua tawh a bei ai ve ukpi thu. Tua le tua, kei bang ka zak ngei khat a ukpi a bei di ciang a ei khua lam pa zong ci ni maw. En zong siah pia nawn lo di ciang a ei lam pa zong piak om hiam? Tua lai maw. Ukpi a bei di ciang a ci ni maw, ei ung ukte kiang in ah ei lam pan in ah piak i nei hiam maw? Ei lam pa bangmah a kipia om nawn lo, a bei peuh ciang a om nawn lo in ah, Mangkang kumpite in no tu in ah na ukpi thuneihna bei dei manin ci in ah hehnepna ci mai ni. Na pia ta. Amau na pia in ei lam pa piak bel om lo. Bangmah om lo. Ei lam pa om lo. Vom tam koi bang hia? Hoih lai lo maw. Ok. Tua le tua pai toto ci ni maw, ukpi hong bei ta in ah, tua pai toto ta in ah, tua le hi Tuivial bang hi le sang tung masa maw, mawtaw lam tung masa? Ko a lian pen a tua sang hong tung masa hi ve. Tua sang hong tun theihna zong pen hih bangin tom ngen len. Ok, tua mah in ah sang tung masa maw, biakna tung masa? Ci lai ni. Biakna tung masa. Bang kum ah biakna tung? Christian bang ci ni maw, Christian bang bang kum ah tung? Biakna pen Tuiphum hong tung masa pen. Tuate RC, tuate AG, tuate EBC. EBC hi in ah Tuiphum hong tun masak penpen kum bang kum khawng ahi hiam? Tuiphum ah. Zong si na le. Tuivial Tuiphum pawlpi pen 1947 kum a Pi Huai Khua Cing tawh, Nu Cing Khua Zen tawh, Nu Uap Dim tawh, Suangdawh Tamdeng khua va pai phei in ah amau thukho tak tawh Tapidaw suahna na nei. Tul khat bangzah, 1900? 47 kum. 47. Oh, hi ve maw. Amau tua kum a Tamdeng a va pai phei in ah amau teng thum. Numei teng thum. Numei thum. Va pai. Va pai in ah amau thukho tak tawh Tapidaw suahna na nei. Tua mah in ka pu, ya Pu Suang Ngin te, Khan Pial te, Pu Theih Lian te hong na suak. Na suak 41, 42 khawng a suaksa na om. Ahi hang a Japan galvai ahi zongin, dammawhna vai ahi zong amau tawp kik in ah khanggui kiom thei lo, biakna khanggui. Tuiphum khanggui kiom thei lo. A ding a ka cih teng thum a va paite, tua teng pen tawh tu dong khanggui a kip sok ve maw? A kizom hi na, 1947 maw, Tuiphum maw. Tua hi na, Tuiphum pen tu laitak inn 34 pha in ah, a kem pen, ya, Reverend Bial Lam ka nau. RCM pen 1960 kum a RC hong tung maw. AG pawlpi leuleu ciang a 1988 ciang a AG pawlpi hong tung. EBC pen 2004 kum te hong tung hi phing maw. Ina, ya SDA khat om sese na Piangsian Khual hi in ama bel pawlpi hi, hi khol ken te bel a thua SDA inn khat om. A yang pawlpi a lian bel li. Te teng amau zong tun kum bel tua bang dan hi. Tua le pawlpi hong tun masak pen nga ciang a 1947. 47. A kip pai sok maw. A kip pai sok pen 47 kum pa. Tua le lawki bang hun a bei? Ka lawki bei lian uh pen kibang lo. A bei kibang lo. A tawp tawp, a tawp tawp. Om in tete ko lawki. A taktak ko lawki lian bel ko nga a pha hi in maw. Ina 80 kim. 80 kim khawng ci ni kibang hong bei siang maw. Bei siang. A lawki linlian taktak a om lo ina Pau Cin Hau min tawh om sese. Pau Cin Hau pen lawki kici thei lo e maw. Laipian cio. Laipian, ai ciang a lawki kici thei lo na. Lawki linlian a dawi a biak ko inn nga om. Tua pen bang kum lian a bei? Tua pen ko i bei pen 1974 kum a ko Tuiphum ah tai ta. Tai ta. Na vek uh a? Ka vek uh hi lo in ko nung a bel pawlkhat om in amau bangzah kum a bei lian cih bel cian keng in a. 1970, 180 kum kim a bel ang a bei bang hiam cih leh a phuisam a siampi dom nawn lo. Tua mana bei. Bei. Tua mana bei in a. Tua leh Laipian khong tung man maw hi sangah? Laipian ci in a, Laipian zong kici kei, Pau Cin Hau ci in a, om peuhmah hun kha ci. Om lua kisa. Tua bangzah kum khong pa om? Bangzah kum kim teng om? Laipian pen ko i theih ma ci le hang 50, 60 kim a Laipian dan a na om ahi ve. Laipian dan na om in a, a Laipian zong pen dia ka cih bangmah a, a na khat tohtoh ciang a, Khristian in hong nek tohtoh ciang a, a unau Khristian ahih ciang a, amau zong a lulua hong bei in a, 80 le bangzah kum a le Laipian a bei lian pen 84 hong maw, Palian Hu Do Lian te pawl. A lai sang khawng bang khawng i hong sihsih ciang a, ka Laipian i zong hong bei. 80. Hi lo, 90 kim. 90 kim. 90 kim ci ni mah, 90 kim ah Laipian zong. Tua leh, tua na cih pen, pawlpi hong tun masa Khristian hong tun kum pen 47 hi na, a kipna mah. Tua leh, sang pen bangzah kum a tung? Sang ciang a nam nih hong pha ding. 1966 ciang a, Pitu Pai teng ciang a, ko kumpi sang a ngah hi pan. Tua ma a, ko private sang na phuan. Tua bel bangzah kum a kiphuan private sang pen? Private sang pen 56 kum hi ding, kin um ing. Kum nam. Na khawl do ding teh, na khawl ci tang pui ngen nop thai pia. Ya, Tuivial khua pen 1956 kum dong pilna sang om nai lo mang. Tua le Tuivial khua tawh a kinai penpen ka khua pan a Taili, a phan a Dolluang a sang kikah in a, tan khat, tan nih, tua tan lang om lo ci dan, tuate pen Dolluang a va kah phei. Va kah phei. Ai ve, tuk lai bang a pen a hamsat zia khat. Hih thangkhak ipte pen ak lukhu a bawl in a, tua khu a, tua nguah tui a va do ai ve. Tua phamawh nai lo lai. Ngamsang hi lote tam mahmah lai in a, ia Pa Suak Cin Thang bang a ngente, ka mai khawng uh a nge ek, sahang khen nih om dimdiam dia hi ci. Kipai ngam lo hi ci. Tua a muh tak ciang a, amau pa, ko ka hong da piu ci leng, tu laitak a hong nuntakpih tektek lai Pa Suak Cin Thang, Pu Ngin Khua Zam, Pu Ngin Khua Hau, amau tangval nono thum in a, um khang in mailam ah i tu i ta ding ci in a, amau sang neih ding hong vaihawm e. Amau teng thum in hong makaih in a, hong vaihawm in a, tua pen bangzah kum ciang a na hong kom cih leh, amau teng i vaihawmna tawh, a sing a ngua tawh bang tawh kaikhawm, kaikhawm, kaikhawm in a, 1956 ciang a tan khat le tan nih. Pa kipan teuh teuh teuh. Kuan hilh tua pen? Tua pen sang hon tung a, Siapi Kam Thang. Amah bang khua pa? Bang a? Amah bang khua pa? Hi pa e. Hi pa, hi pa maw? Hi pa, hi pa. Tavuan khan pa ka maw? Bang hiam tua ciang a, tua sung a, khawng le zang a, deh le phung a paipaisak in a, tua bang zong a hilh maw? Tua bang kihilh teuh teuh teuh, kihilh teuh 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 ai ve. In a, tua lai a siapite thasum pen pek 20. Sianote thasum pek 10 le pek 5. Pek mah ci kiapkiap hing in a. Tua tawh hi in a, 1963 kum pan a 66 dong pen RC phunggite in sia hong cialsak. Ai ve, lui lam a. Tua sung pan a 66 kum ciang a, i theihsa bangmah Pitu Pai teng maw. Pitu Pai hong teng tak cianga tua amau tua lai bang a kilau mahmah ai ve. Tua laitaka ka tavuan khan uh, siapi tavuan a khan pen ka pu Cin Khua Mang, Vialkap thei ngawngawt ding la. Vialkap i a pa pen ti viala private siapi tavuan khan a om. Tua tawh a sang tawh tengkhawm. Tengkhawm ahih cianga aman a lulua sang sia ngah ka pu Cin Khua Mang in. Kumpi thasum 144 le mat khat hong piaksak paih. 144 le mat khat hong piaksak paih e tua. Kumpi in ko sia cial nawn lo lei. Tua pen 1966 kum, Pitu Pai teng maw. Tua pen 1966 kum, April tha ni 5 ni lian pana Tuivial in kumpi sang a ni hi uh. 1966 April ni 5 ni. Tua le tua pen tan bangzah ciang? Tan bangzah ciang khawng hi tua pen? Tan khat tan nih pana a kipan toto hi in tua a teng huna bel tan li. Om ta dei ve, tan li sang ai ve. A suya mula a tan ciang ka ngah uh, SPS dia ci dep le. Ke lai no ta. State Primary School ke diam. State Primary School pen tan li sang i ding ai ve maw. Tan khat pana tan li in tan li te tan lang pana tan li khan nga ta. 966 kum maw. 1966 April tha ni 5 ni. Ci takin i sese le maw. Kumpi sang ka ngah kum maw. Private sang pen ding a ci a 1956 a maw ta. 56. Tua le private sang khawng a nei cil. Tan nih tawh kipan. Private sang khawng a nei cil khawng hi kei din lo maw no. Mai i thong deuh le. Khuano sungah maw. Private sang bel a nei. Nei cil lam zong hi thei maw, tua mah zong a nei zong na om thei yang ina. Kei bang ka thei a pen private sang khawng. Tua dan a tuhun bang te hong ke tuak kik bilbel ni. Ei mau le ei mau ina lai hilh maw. Bang bang a piang kei vak ei. Lai sang i neih kei leh. Cia kipan maw ta. Tua le sang pen tua ciang cin ina. Tua le hi sang i ngah cil kum pen 66 kum maw. Pakai neih zaw pen. Tua le mawtaw lam. Ei a dia lampi mah thupi penpen ei ciangin a mawtaw lam pen bangsa kum khawng tung hi ding? Mawtaw lam pen ma hun in tua ci kongsi te ma a. Party kongsi hun. Party hi nai lo kongsi hun a 1972 kum a khatvei i ah mawtaw lam maw. Kumpi in Sapan thu Zozang, Sozang hong bawl pen 72 kum ahi ni bang, 70. Tua pen bang tawh bawl amau? Set mah tawh maw, ahih kei leh khut tawh kito to maw? Khut tawh tuzum pokpek tawh ci ni to. Tua pen amau cial maw, ei le in mah sem to? Amau hong cial hun om. Tuate tangtha i kuan hun. Tangtha a i kuan hun zong om. Ai ve. Tua pen kum bangzah sung bang sawt? Na lampi bawl to uh pen. Lampi bawl limlian pen zip lot ciang bel kum nu ve sawt sim tham di ven. A pai theih lian di bel kum nih kim khawng bel kito thong ai ve. 72 pa pan. Pan ina 73, li khawng ah bel zip no khat bel a lut thei. Ai a tua sung pana hi party te hun leuleu khat hong om ina 80 kim, 83, 82 kim. Cianga tawm lam hong laih ina lam a lian zaw deuh dinga zip hoih taka a pai theih dinga hong bawl pen 80 kim, 81, nih, thum kim ahi nei veng aw. Tua mawtaw lam hong tung maw. Tung ina a zanga tanakha bek mah hong hi ina kidang thei lo. A za mipung sungah i zak bang hi leh mawtaw tung zihziah a mipung ah kilak napi in khelam ciang bek mah. Khelam ciang bek mah maw. Tua le kumpi in hong cial hi sawn ahi ve. Tun ei a dia pen thupi pen pen sang ahi maw. Biakna tua sang, tete lampi. Lampi a cianga bang hiam cih leh mei, mei om kei leh piang lo. Tua leh mei pen bang koma kingah? Bang kum a bawl no? Tui mei dan sawm em maw? 2006 a ta. Hi mei pen maw, hi bang khat om e. Khatvei mei pen hi a, ka tute uh hi a, a papi tawh Ngo Tuam inn ah ama private tawh hong lak hun om, tua a de thei tengin de. Pa Zam khong in hong la a de thei tengin de. Tua a lak cilcil pen bang kum e ding? A lak cil pen. Mei limlim a tang, mei limlim a tang kum. Khuazang a tang bel 2006. Khuazang hi tuan lo di. Mei limlim a tang thei. A lai tua mei tang thei leuleu bel. Bangin Zam khong in a di ven. Om di ven. Nang i khan man bangza kim khong e dia? 88, 84. Maw, Pangin Zam khong in a tansak. Tua pen tui mei mah maw? Tui mei. Tui mei. Tua ti mual tam ten hong la, tui phum in hong la, Ngo Tuam ama dia a tua ma hong la. Tua ti kumpi in sawl a. Tua deng a 1984 khong hi ve maw? Li ki mi um kai Pa Zam khong in a, tua i sungah electric mei a cihna na in sin, Singpu. Pangin Zam khong in i, a na khan tua om di ken tua khong. Na khan hi lo mah bang. Ngai, ngai. Ngak hi zian ne, ngak hi zian ne. Ma om bang, electric mei. Ko ka bawl kik lui le ma. Hi le le. Ka tan tan lui le le, phamawh ke. Ina. Mei bel de cih bangmah a. Mei om lo ma. A kum hong kibang lo. Om ma. Om de. Tua ma ka pu khol lo. Tua pen na khuazang uh ma? Kuai. Kuai. Tua pen 89, 2004 ni in Tuivial pan U Zam Khong in in. Sia Lem Lui ci bel. A tansak cil. 2004 ai ma ta le. 80 pek hi lo ai ma ta le. Mau na bel Pu Thawng Kholo. Mau na bel Pu Thawng Kholo thawng in bel hia. I Japan dei na mu no te to bel dei nge. Ai a tua la. Ite, i a tan dei lo. Tua le mei tang cilcil kum pen Tuivial a pen 2004 kum suak vem. 2004, ngai ma. Hi suak dei ma. Ma nai. 84. Hi lo zan 2004. 2004. 2004 kum a. Mei tang. Ok. Tua le ding a na cih dan a khuazang i mei ngah pian i cih pen 2006. 2006 khawng pan a hi cih bangmah Ngo Tuang a a zang pawlkhat om, te Tuiphum a a zang om, te Mualtam ten amau i private a lak a zang om ina. 2004 pa mei tang ina khuazang i ka zat taktak uh bel 2006 khawng pan a pen. Khuazang phial in, khuazang phial in a lang tam zaw in a kizang ai. A kizang hi ta maw. Tua le, hi tengah kei ka theih nop khat a maw, tun tui. Bang a, mawtaw lam hi zo ta, Khristian tun zaw hi zo cio maw, khuasat dih ciangah ei bang hi leh a thupi mahmah pen. Tengah siah piakna zong zo to ta cio. Zo to ta. Tun ka theih nop lai khat ah, deng zong tawm cik khat. A pan a lamah, dong di kong cin ah laklawh kiau ai ciang a, tua hi kei leh tua khuasatte bang kua beh teng hi a? Oh, khuasat beh ma. Ma beh kibang siat lo di ven. Naulak, Haunung, Suante. Tua thum teng in ma. Thum hi le. Tua le tu laitakin le beh bangza kim om thei dia hi tengah? Beh ko tua ka cih teng mah uh. Hi lel in a beh bulpia ci leng maw, beh bulpia ci leng hang, Naulak, Haunung, Suante, Tomu ko teng bekbek mah. Hi lel. Tua le Suante pen Sihzang lam maw le hi lo maw tua? Suante Sihzang hi lo. Sihzang lam i cihte, eimau Haunungte pen Sihzang hi bek. Ei Haunungte Sihzang. Hi zaw maw tua? Hi zaw. Tua le Suantak khawng bel Haunung hi zaw pian zaw. Haunung e. Tua le Suantak le Suante pen a unau. Hi lo. Hi lo maw ta. Suante le Tomu unau. Tua le Suante pen kuate? Suante i cih takte tu laitak a hia Sia Cin Sian Hum na thei tam? Reverend Cin Sian Hum. Koi khua khong a tam deuh e tua pen? Piangsian Khual bel ken thei. Piangsian Khual te beh kai keng e ve. Suante te Tomu i cihte Zam Hen Mangte. Tua Suante te pen kei bang za mun ngei lo, za ngei lo kai ciang maw. Suante te koi amau koi bang ci ta maw? Amau beh pen koi teng a tam pen? Amau pen hi Ngun Ngal lam hi, Teizang Cingpi kot i cihna lam. Ma lam a bel. Tua le Khuanote tamzaw maw, ai kei le koite tamzaw? A Sihzang maw, ai kei le Heilei maw? Ma lam a bel Suante mah tam. Kei zitna maw. Suante Tomu tam ei ma lam a. Ma lam ni ci ciang a bang minam deuh a ya. Bang Ngun Ngal lam a Suan bang. Ei mi e. Ei mi hi na. Ei ma Khuano mi. Tun, aw, ei ma Khuano mi bek sok ve ma. Khuano mi sung pan a. Teizang mi, Sezang mi, Sezang mi hi lo. Hi lo. Khuano mi sung a Suante. Suante tam ai. Tam peuh mah. Tua pen Tuisau khong om hi ci ve maw? Om e, Tuisau. Tuisau a om peuh mah ta Suante pen. Tuisau a om, Pimpi a om, a ya hi lam a pen Suante le Tomu tam lo lo. Tam lo. A ya om. Tua le hi teng lian a tu laitak bang le beh teng ahi le koi tam pen ding? Beh a Naulak le Haunung mah tam vak in a, a inn lusi min bel Hau, Naulak a tam dih het tam. I ka kikimkim uh tam. Tua le tun, ka theih nop khat ah, Tuivial ah ei inn bangzah pha tu laitak lian in? Tu laitak pen Sayan a za bel 123 khawng ka ci uh hi na. Inn khat, khat, mihing khat bek a phatte nangawn a. Na sim uh ma? Na Pu Tuan Thang tawh, ha, ka bawlbawl uh in 123 khawng bek a kip dan dih hi. Tua le tu laitak lian le nuntakna ding bangteng kitho? Singno, singno panpan nei. Singno le a bangteng kisuan? Singno le a bel. Nisi mata, nisi. Nisi a bel bangmah tua banga nuntakna lian dinga a kicing bel tam lo kei na, lingmaw, tampaya, thawhbat, zawngtah, hih teng hi, kapi. Kapi. Hih teng hi, hih singno lian tawh a nungta lian a, i sih piang tong za, a laih zo khat zong om nai kei. Kician tak a om khol nai lo, om nai kei, nai lo. Tua le, sih piang tong ai le bangteng kicing. Hih nek kum sima i suan mata kum zin nisi ahi lo. Tua na na tuate hi le bangteng kicing hi tengah. Hih tengah pen, i sih piang tong. A vek a zong bel ban kei ni mata a kicing zaw deuh teng ci ni. A kicing zaw deuh a ci le hang. Tang. I singtang mah le, i vaimim. Hi na, deng a pupa tang bel kiphiat ta. Tang zik kiphiat ta. In tua ciang in tua sungah, wa u i telawng maw. Telawng maw. Telawng zong. Tilak cin. Tuate i kai thum bal nga i cihte bel i nek khopkhop dia cing bek. Nuntakna pipi ni bel vam le tang. Singtang hi na, vaimim pen tu nai te kini nawn lo bilbel singtang ni zaw. Tang ni zaw. Bukan a kan dinga vaimim hi. A duh kal tang ten bel kine em. Ok. Tua le, hite singno lam ci ni. Tua le, singno zawh ciangin ah bang hiam ci le, ka theih nop lai ah. Ngan khawi, bangteng kikhawi hiam aw. Tuivial ah bangteng khawng khawi hiam aw. Ko nam tam na khawi lo sak. Sial. Sial maw. Khui. Khui. Vok. Vok. Khui i thei kei le pen. Bawng. Bawng hi. Bawng. Kei a dia bawng hi aw. Sihzang ten khui ci. Khui ci. Ai a no kinai zaw pian ci khui ci tam. Ko khui ci zaw. Ci zaw pian mata. Tete ei la Sihzang zaw pian ci khui ci di mai. Mata. Ta le. Sial, khui, vok, ak. Ak. Hi na ui bel phiatphiat ta. Phiatphiat ta. Tua le na khat le bang a sakol khawng bel om lo. Sakol bel. Bang kum ciang nong kizang a sakol? Sakol. A zang mah nom no khawng. Tawm bei khang, tawm ta, tawm ta. Khat le nih pawh kizang hi sakol bel. Tua le na mi dan na sem tak tak kizang lo hi mai sok bel. Kizang lo hi. Kuaman la nei suak zo pen kei ung in. Tete a laklak ah kel khatkhat a khawi. Ina yang kel pen. Bang si pahpah mah te. Tua ta lo pusin kap sing in tam vak in 10 kim khawng nei vak. Kel. Inn a inn khat inn nih peuh hi. Kei bel cih tham tak kei, nen tham tak kei. Ak bel inn kim a om maw. Amen, kim a. Ai a nga, si po phila. I dia cih bangmah om lo zel. Ok. Tua le, Tuivial khua tawh kisai. Khuasat pa kipan tu dong maw. Gentehna in ah mi, bang ci ni ta maw. Khuasung a ding in ah, khuasung khangno kipawlna ci a maw, nidang in ah. Om. Tua pen bang kum a kipan a le tua zong lunglut veng. Tua, kei bang kipat kum zong thei peuh ka na Tuibuai e peuh ci thongthong in ah hun khat lai pekpek ko pate khang lai khat vei om in ah bei kik. Bei kik. Tuate Pu Khol Do Thawngte inn zong khat vei Tuibuai e mah hong phuan in ah bei kik. Bei kik. Tua ciang a khawk kipawlna pi ci in ah TCF pen tu dong nungta. Tuate i khangno kipawlna tattat hi. Ko hun in ci mai ne kei i khangno makai ka sep. Sep khawng pen 1981, 82 khawng pa ken i khangno makai a sem ci le hang. Tua khangno ci le khuazang khangno makai. Hi le in ah. Khangno kipawlna hi le in ah. A tia zia cih thu bel om lo le. In tua bel tu dong om pai suak e. Gentehna hi bawlung lam khawng ah. Cih bang mate. Ina tua bel TCF zong tawh a kisai lo lo. Kisai lo lo. Tat a khangno phuai si. Tua biakna tawh kisai lo maw. Amah va san a tua. A khangno, a tui bel khangno bup kipawlna zong om mah e mate sing. A om mah e bena tuan kei mate he. Tua le, tuan ka theih nop khat ah. Tulaitakin ah, i khualzin ngamvakte le koi lam a zin pen. Khualzin ngamvak pen America in a tung om lei. Aussie a tung, Singapore tung, a tamzaw penpen i paizawh belhbelhna ahi Malaysia tam pen dih um ing. Tua ciang pawlkhat pen hia, Sengam. A zong tung. Te Aizawl, Aizawl a bel a thu in ngamdang mah ci pong ning in Aizawl a bel tam ai ve. Aizawl a. A busa, a teng nangawn phial a om hi ta. Ci bang. Tua dan teng hong suak ve maw. A tamzaw in ci ni maw, i theih loh khat le om ve maw. Ei phawk thak in ah. Aizawl. Tua le. Hi tua kisai in ah, tua bel Tuivial khua pianzia tua kisai ciang a. Tun pen no kum, no in a ciaptehna kum bangzah bang pha ta Tuivial pen. Khua kisat zaw. Khua kisat zaw, tuni dong hi le kum bangzah bang ham ta mah, no i ciaptehna maw. 2000, a Tuivial linlian maw. A Tuivial khua maw. Na khua ciaptehna kum bangzah kiciamteh. Hol dih bo. 1903. Pa na sim toh paih le lu maw. Pa sim toh paih hi le le. Tua bia mah. Ko min a kilaih laih bek hi na. Ko min a kilaih na kipelh nawn lo. Khua dang a kina lut kik ciam lo. Khua lam a ciah. In lut kik ciam nawn lo. Hi teng mah om suak in a mun bel laih kawikawi te cian. Phun om pan na pusuak kum upa na tua to tu dong pen. 1903 pa tu dong a kipai suak hi na. Kum za le kum za le kum 20 le kum nih. Le kum nih. 122. 122 a ham hi tai maw. Ham pawl ai ve. I zawn mahmah. A khua thongthong ham ning ngam thongthong. Ok. Tua le hi Tuivial khua tawh kisai in ci ni maw. A nidang pa kipan, khuasat pa kipan. Tuni dong in ah, nang hi hong ente tungah ci ni maw. Ai kei zong in ah, na hoih sepna ai zong in ah, ai kei le theihhuai na sak ci ni. Tuivial khua tawh kisai in ah theihhuai na sak a om le tua khong deng a na cih gen nop tuamtuam om le maw, tua thucin thutang kum nop khawm le tua nang pan le ci nai le. Theihhuai ngen nop bel na khat ken hi. Kei ka theihhuai le kei ka deih ci mai ni maw. Nang in na deih. Kei ka deih a. Tu zong na khat le zong ka ten peuh na pawlkhat om a. Hi i khuano ei phun om ci ni maw, ei khuali teng dek kong cih khuali teng ei phun om hi deuh ci ni maw. Tua sungah kei deih penpen ah, i zu hawm, i sa hawm ahi zongin, i tam sivai ahi zongin, ki uniform thei leng bel. Ut mahmah ing, bang hiam cih leh pimpi in a tuam. Tuivel a tuam, Phunom a tuam, Laibung a tuam cih banga i hihte, mi khuadangte in zong, ai khuanote, Phunom mite hong cih dih bel ut kei pen ing inah, tua sungah tua pen puah pha ngeu, puah pha leng bel ut ngeungau ing. Nung zongin khatvei ci ngei ing, ka dam lai in na khat un a kong ngen theih setset dih lai in, na khat ni puah pha ni nangawn zong na ci ngei ing. Lai na bawl lam le tuate. Atna nei nam. Atna linlian bel nei keng hi bah, bo tu ta thong tha bel ka atna bel lai bel tam peuhmah mah ven. At huai na sam tua bel. At huai a sa peuhmah kai ve. I Phunom, ei Phunom kampau deuh, Phunom mi deuh, khuali teng bang mate bek kizin khawm thei leng bel a ut ngeungau hi na khat peuhmah. I thu i la, tua bel i zu hawm, i zu hawm, i sa hawm a kipan tua teng bel i thu i la maw ta. I tam si. I tam si. I mo dotna maw ta, tuamtuam. Tua teng pen nang a thu i na, nang bang a vek a bel ei khuanote i na khat pen tel sesel lai na hi maw. Tel lai sap le. Tel lai sap le. Tel lai na hi ciang a tua bang bel ding a cih dan in a, tua hun bang pen ding a cih dan in a, ei zong khangnote na, i ha ko khangnote na ko hanciam lo ci nei maw. Hanciam ni na tua pen nang i no bang a thei lai, a thei ten ci ni maw, a thei lai ten. Lai ngual leu cin kei bang hoih sa maw tua pen. Lai ngual le en lai bawl di maw ta. En lai bawl di ci khong zong bel hoih maw. Ngantehna hi. Laibu neu khat i suah zong in e. I ngeina tawh ngantehna i zu hawm bel bei ci lo ni. A lua bei lo maw. Zu hawm a hia zu i hawm kei a niangtui mah a kiuam i lo. Niangtui. Ahi zongin mate. I ngeina limlim. I ngeina limlim. I zang nawn kei phial zongin ah, kician taka bel neih huai ve tua pen. I sa hawm limlim ngentehna. Tua bangin hawm pai suak ni ei. Ngentehna i sa zangte, i sa nakte phiat ta ni ei i cih leh i Phunom khuabup lungkim di. Ko tuni zong a kinial ka lo, pawlpi sung pana phiat ding ci e pawlkhat in. Hi RC pawlpi sung pa phiat ding cihte kinial pai e. Ei thu tawh kiphiat thei lo. Bang hang, ei u le nau tawh i kizopna. Beh le phung tawh, beh le phung u le nau tawh i kizopna. Tuivel in phiat in, pimpi pai tawh ciangah pimpite sazang in puasuk beubeu dih. Ei i sazang piak dih pen pimpite pia kei leng u le nau kitel sawhna om inah. Hih i phiat nop leh ci kai ve. Kithukim i phun om mi pialpi sam ding inah. Mate, i phun om buppi pial ding khua khat khawng, biakna kaino khat khawng in phiat lo ding inah. I phun om pialpi sam ding inah. Khai u aw nau aw, tu hun tawh kituak nawn kei in, tua bangin pia ni ei, tua bang teng phiat ni ei, tua teng phiat ni ei, tua teng pia ni ei, 13 sungah a pa teng bel hawm ni ei ci ei zongin. Ai kei leh te, tu hun khit hi nawn kei inah, kitelsiam lel ning inah, phiat ni ei ci ei zongin. Ngentehna i tamsi sa bang pen, i tamsi sa piak pen, tua bangin tu hun te tua bang bawl zen ei ci ei zongin, na te. Tu hun ngentehna ko bang hiah tamsi sa kong piak uh ciangah, ngawngphalba tawh, lutang tawh, liangbit khat tawh, pheitum-bul tawh, sungkua nam khat tawh. Hih tuivial in sih ciangah sakuang khiat teng linlian, nak ngah lo buang teng kipia ei ve. Ahi a, pimpih bang leuleu inah liang khat bek pia ziau. Tuivial le pimpih kibang lo pah. Kibang lo pai. Phun om in koi ban na zang a laibung koi ban heng cih bel lila keng in. Tua bang dan peuh a, ei khuano mi phun om mi takpi. Lamdang pai. Sung le pu ba kiman di hi leng. A kitelkhial ngawp di. Kitelkhial ngawp thei. Tete i sangawng piak zong ki-uniform thei lo. Pimpih bangin amau sih ngawng a piak cianga, hih pana i suk nak thum khai a i a ngawng tan inah amau sung le pu hawmsak ziau. Ko hi tuivial bang leuleu inah, koi bang kihiam cih leh a ngawng tana pute pia inah, pu sawn pen pu bawl ci inah, kawng cip no bang dana, tanu sa bang dana pia cih bang. Kilamdang ngawp e maw? Kilamdang ngawp. So kilamdang ngawp i cianga tua pen a taktak ci lehang pimpih in, pimpih upadi, eimau phun om mite 1936 kum hi di um veng aw, pimpih a upadi khat a bawl uh e. 36 kum ah. Khuano ten maw. Khuano phunom mi tengin bawl in ah. I sangawng vai mah kikum in ah. Sangawng pen tupa kipan pu bawlbawl nawn dan i bang hiam cih leh i kan zawh loh zong om thei. Ahih manin ah a ngawng phal nih suah ning in ah sung le pun hawm ta hen cia pimpih pan ah upadi a bawl ahi ve. Tua pen a khua khua pan ah a kah kusalete a khua tek uh a tun ciang a, no pimpih pa bang teng thu vaihawm hong nei no a cia a ngen leh. Ai, i sazang piak bel man lai maw, sanak piak zong man lai lel. Tanu sa piak zong man lai lel. Hi napi in sangawng pan a ko pimpih ah a ngawng phal nih suah ning in ah nak thum kha in tan ning in ah sung le pu hawmsak dih ciu ngei ci a meeting a va kah kusalete in a khua a ngen kik leh a khua mi kusale a pai lo tangmi pawlkhat papi kipilvangsak pawlkhat in no i thuai thei khang i pu i pa ngei bangmah in ah hih ning in ah ngawng tan mah pin in pu mah bawl ni ci a amau tua kusale a kahte i thu na nial thong. Ai a pimpih in tu dong hong zui pah e. A pimpih upadi zui. Ei phunom tawh Laibung tawh Tuivial tawh in en kizui lo pai e. Tua sung zongah tawh kiluai pai maw. Hihte pawl pen dia ka cih bangmah kikum le hang. Koi bang ahi tam khat vei hi i lumuh zi i kalsuan zia kikum le hang. Cih tua nidang in ci le hang ko neu mialmial lai khawng a ci le hang tanupi ten saphei meibang pua cih peuh mah. Tuate ko i khang sungah ci le hang sabawl a kipia in a sa kibel a kibel a kibel a kibel a pe. Ina tua pen ken ci mai ni hausa Pu Thawng Khual Do Thawng te na meeting khat a tamtak ngen kai ve hih thawh kisai a. Ua na ua bangbang ahi zongin ah hih sabawl i cih tak ciangin ah i sa bei petmah in ah amau khang lui lai in ah a bawl a kipiak tak leh a ne di mahmah zong 100 khawng hi. Tu ei pen a inn 100 bang kipha ta ahi ciangin ah tua ciangin ah kuamah si tuam zong om nawn khang. Meilah zong kipia nawn kei, si zong kituam nawn kei. Mate tua ahih manin i sabawl zong phiat ning in ah sakawng in pen hi. Sakawng in tanu nga phak le nga in phei khat a kim in hawm hi. A sungkua te zep ziau ni. Cia nga phak le tanu nga in a kim in hawm hi na. Zep ziau ni in ah sakawng in pen hi. Bangbang a zong sabawl a pe nuam ung na cih uh hangin ken zong cisuk pah beu lele. Ka kiphasan a kei sun khat a kan silang kua man thei nawn bek ken ken puak beu mah ken cisuk e. A cih leh hi mah ei hong ci in tu ko phei mei bang phiat in ah sabawl zong na phiat in ah sakawng a na kipiak ei uh. I Tuivial in maw. Tua na zang kei uh. Tua le thusak sa bel ngei na maw. Tua bel bang ta kum hiam khat a ka meeting khat a ka na ngen a ka phiat uh ei ve. Tam si vak thu zong dik taka a hang taka ngen hang a kuaman tel thei len hong man zo lo in tam si sa bel e tam si vak lam te man pia pia lai. Pia pia lai ma. Tua ya khiat nam lo. Taka a hang. Tua le i parang nang in a min pi pen bang hi paka le. Ngo Nang. Ngo Nang hi ziau maw. Ngo Nang a kia ni e. Ol ko. Ngo Nang. No hun lai a minte pen min nih tam ahi ve. Min nih. No hun ma te min nih tam. Pa min thum i om zawh zong sawt nai lo hi. Pute, pute khang bang a bel min nih vive hi tel mai. Tua hi ciang a amau ni dang a ten maw. Tangthu kan ciang a tua na a min te zong kan e. Min tua ki kan supa. Min tua min nih a om lai le tua kum kim hi vak e. Cia a kan suk uh maw. Tua hi ciang a bel yang ka ci tun nang bangza kum a suak? Kei 61. 61 maw. Tua le bel 60 le. Khat 64 sung a lut ta ka. Tuivial khua mata, Tuivial khua pianna teng. Ko teng el ya panang tawh. Ko beh ta khat hi ngei maw. Ko Hau Nung, Suantak pa ka sok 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 ve maw. Suantak Hau Nung zong ke ci. Yana ke bang ka pai pai na bel. Tiang cina Hau Nung ci le a thei tawm mahmah ei. Mi lakah ai ciang a Hau Nung hi ung a hiang ina Suantak ka sok hi ung, Suantak Hau Nung hi ung ci. Tua ngen ina tua ina tuni ina Tuivial khua tua kisai ina nai khat kim bang mata. kikum khawm thei man a lungkham nong pia lungdam mahmah inah, inah. Tuni hong etsak ta tawh lungdam mahmah ing e. Inah ka pau tawh hong laih kik pak ning inah. Lungdam mahmah inah, Tuivial khua a pianna thu a kipan mah le amau bangteng, tua khuasat lai inah mi bangzah khuasat a, tua ciangin ah pawlpi bang kumin tung a, lampi bang kumin tung a, mei bang kumin a, tua ciangin ah lawki bang kumin bei a, ci a kipan pen ei a dingin ah general bangci knowledge a kipan maw, bahututa ding tampi tak kisam ding. Bang hiam cih leh ei khua hi lo hang a, mi khua kha zong i theihna inah ei a ding manphatna tampi hong pia maw. Tua ahih manin ah ei Zomite inah khua le tui pen thupi a sa ngiat minam i hih manin ah hih Huiva Podcast inah khantoh nading khit ah Zogam bup a khua khempeuh ah khua pianzia tawh kisai bang kum a khua kisat a, ci a kipan mah le tuate pen i bangci dia episode dan khat ci ding hiam, i album khat a mah le playlist khat a i bawl hi inah, hih video hong etsakte tungah lungdam mahmah ung inah, hih video sungah zong tampi tak zong theih thak nei ding zong um maw, phawk thak zong nei ding um ing inah. A hiang inah hih video sungah zong ding a cih dan inah hih pen tangthu a kem nuam ahih manin ah, mah le tangthu limtak a kem nuam ahih manin ah ding a beh le phung vai, ukpi vai a kipan mah le hih pen nidang a a beisa thute pen a khatvei thaksuak inah, buai nading a kibawl hi lo zaw in mah le hihte pawl pen tangthu kepna le Tuivial khua pen koi dan koi dan pai hiam ci a kipan i ciapteh nading documentary dan ahih manin ah tua kha zong nong na telsiam ding uh hong thum nuam ing inah, tua ciangin hih sungah kammal kilawm lo, gamtat kilawm lo, no i muhna zong khat lim le zong hong na telsiam un ah, ciang hih video hong etsakte tawh lungdam mahmah ung inah, mailam ah zong khua tuamtuam pai ding ahih manin ah, no khua, no i khua le tuite, no i om omna mah le tuate hong na deihsak deuh uh om le zong, tua khawng hong paisak masak ve ci a kipan mah le khat le nih om le zong tua zong hong request hong cih khat hong gen nuam ing inah, Tuivial khua panin ah tuni Tuivial khua pianna thu ya panang tawh hong holim hi ung cih khat hong gen nuam ing inah, video hong etsakte tungah lungdam mahmah ung ei maw. Mai video ah hih khua pianzia tawh kisai, khuasatna tawh kisai inah episode te ah kimu kik ni cih tawh tuni hun podcast hong call bawl ning ei leh lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Panang. Kilen lai. Lan kei ni. Ok. Ya. Man tai le.